Хаза де ду тахана, машаАллахӀ. Дала зен-зулам ца гойтуш кхоьллинчу АллахӀ Дала хӀора шарахь а иштта маьрша, хаза а догӀийла вайн Терезин де. Сан хьоме махкахой, кхоьллинчу АллахӀ Дала даггара декъал доккху ас шу тахана деанчу хӀокху дезачу Ӏийдан денца. Кхоьллинчу Дала ша марханаш къобал хуьлийла шу. Лайна хало Дала меле язйойла. Дала юха дастан лелам могуш маьрша а дитийла, везан Дела. Лер хаза кечбелла ана. Шу хьенан ду? А? Ой, дукха яхийла, везан Дела. Ой, дукха яхийла. Дела реза хуьлийла шу, дукха дахийла, везан Дела. Юха дуьйлаш. МашаАллахӀ.